Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Assalamu alaikum, moo moo be n na ɲiŋ audio lamoyi la, ali niŋ ali baadimmaa le, Sirifo Sonko, AKA Bayo Sonko, Sonko Gambia. M baadiŋolu, komeŋ ali ye a kalamuta ɲaameŋ ko, ɲiŋ lookuŋ tambilaa, wo n si a fo ɲiŋ lookuŋo, newspaper le safeeta ko Gambia mansakundaa ye 6.5 million dollars ye wo le dii Gambia la dindiŋolu mennu ye a loŋ ko wolu le bota naŋ kaddanfoo la meŋ mu under 20 ti Egypt bankoo kaŋ. Bari kuu le be jee meŋ ye a loŋ ko lafita a ye seneyaa moolu ma. Anduŋ wo kuwo ɲiŋ, m be a make sure la bankoo bee ye wo kalamuta. Niŋ a tara Bakary Badji, a ko moolu ye KMC dii a la. Bakary Badji be mansakundaa meŋ kono, woto Bakary Badji faŋo koto, ate Bakary Badji faŋo koto, a la ministry koto, kuu ka ke jee meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu lafita ka a loŋ fo a ye seneyaa. Jaahali kuu baa le keta ɲiŋ dulaa to. Kaatu meŋ keta wo lemu ɲiŋ ti ko, kabiriŋ GFF, i bi taa kaŋ African Cup of Nations na, i ye i la budgetoo sika ye a dii mansakundaa la. I ye i la budgetoo sika ye a dii mansakundaa la. Mansakundaa maŋ i la budgetoo ɲiŋ approve fo ɲiŋ dindiŋolu la taa waatoo siita ka taa ka footballoo ɲiŋ attend in Egypt. GFF la moolu faŋolu le naata naa ka feeroo ke, ka kodoo donta dulaa to, puru ɲiŋ dindiŋolu ye taa ka taa ɲiŋ African Cup of Nations play. M baadiŋolu, ali i la maani hakkiloo la de. Ka taa ɲiŋ African Cup of Nations play. Saayiŋ, kabiriŋ i taata jee, mansakundaa naata naa ka safeeroo ke ka a tandi i la ko, ali ye budgetoo meŋ ke n ye, bayiri GFF la budgetoo mu 19 million ne ti. Mansakundaa ko i ye ko out of the 19 million, m be 7 million dollars m be wo le dii la ali la. Out of the 19 million budget, ali ye meŋ dii n na, m be 7 million dollars le dii la ali la. M baadiŋolu, ali i la maani hakkiloo la baake de, because tapaleyaa meŋ be ɲiŋ mansakundaa kono, fo moo ye a expose. Fo moo ye a tandi Bakary Badji under his ministry, kuwolu mennu ye a loŋ ko wolu le be ke kaŋ jee, meŋ ye a loŋ ko a be n na katadamfoo, n na balaboo ɲootoo bundaa ɲiŋ, a be a tardendi kaŋ ne. A be fondinkewolu tardendi kaŋ ne. Kuu le meŋ ye a loŋ ko fo moo ye a fo, Gambia diŋolu ye a moyi. Saayiŋ, kabiriŋ mansakundaa ye safee ko m be 7 million le dii la ali la. Bari 7 million ɲiŋ faŋo mansakundaa maŋ a dii i la de. Mansakundaa faŋo maŋ a dii i la. Saayiŋ dindiŋolu ye a kata, ye a kata, ye a kata fo qualify ta World Cup o la. Ye a kata, ye a kata fo qualify ta ka taa semi-final la. Ɲiŋ waatoo bee mansakundaa maŋ a dii i la de. Fo tuma la meŋ ye a loŋ ko dindiŋolu qualify ta saayiŋ ka taa final la. Wo tumoo lem mansakundaa naata naa ka 6.5 million taa ka a transfer i la accountoo to. M baadiŋolu, ɲininkaaroo be daameŋ to wo lem ɲiŋ ti ko, i ko moolu ye ko, m be 7 million dollars le dii la ali la. 7 million dollars. I naata naa ka 6.5 million taa ka wo ke wolu la accountoo to. Anduŋ i ye leetaroo meŋ safee i ye nuŋ, wo lem ɲiŋ ti ko, m be 7 million le dii la ali la. Tapaleyaa fele. Tapaleyaa fele. Under the ministry of Bakary Badji. Fondinkewolu, ali taa niŋ hakkiloo la baŋ. Under the ministry, under the leadership of Bakary Badji, at the Ministry of Youth. I ko GFF nkaalu ye ko, m be 7 million dollars le dii la ali la. Instead of 7 million, i taata ka 6.5 million ke i la account to saayiŋ. 500,000 wo ɲiŋ wo le, tapaleyaa fele. Daylight robbery. Daylight robbery. Tapaleyaa fele. Tapaleyaa fele. So the letter meŋ taata, kaatu ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ, a maŋ ke komi i ye a loŋ ko i ye le ko, ntolu buka diyaamu kenseŋke. M be feŋ feŋ fo la, n ka make sure le n na investigate, n na evidence soto. Bari saayiŋ ali i lamoyi, GFF faŋo la Secretary General, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Lamin Jassy ti, ali i lamoyi a be meŋ fo kaŋ ko mansakundaa ye tapaleyaa meŋ ke, ali i lamoyi. Of course, to thank you also for this special program, a few hours to our match. Well, the question was, how involved is the government in the age category? So maybe if I give a general answer and then also a specific one to this current one. Their involvement in terms of financing is very limited. I don't think there is much that they do. Of course, they do contribute towards the senior national team a lot. But that also, to be fair, is not 100%, in terms of if you look at the expenses of the national team. But in terms of moral support and in terms of coordinating issues, one would say yes, to be fair, they have been involved. In this particular one, government, we sent a budget to them. A budget is about 19 million in order to be able to, because look, this is a tournament, but we A ko, n na 19 million budget o, n na wo le dii government na. Ali i lamoyi, a mu jaasi la baake de. Okay. Got a letter back from them to say they will only be able to finance 7 million. Okay. A ko, n naata naa ka letero soto mansakunda bulu ko, itolu be 7 million dammaa le ke la noo. I can confirm that 2 days ago, I was contacted by the Sports Council. A ko, n si a confirm noo ko, tili fula koomanto, a ko Sport Council ye n kumandi le ka a yitandi le ko puru n ŋa a confirm fo n na kodoo soto n na account to le baŋ. To check in our account whether we had a transfer in there, which I confirmed later to be 6.5 million. So A ko, n naata naa ka n na account o jiibee, n naata naa confirm ko 6.5 million i ye wo le ke jee. Bari mansakunda ye letero meŋ safee n ye, wo le mu ɲiŋ ti ko 7 million i be wo le dii la n na. Bari 6.5 million i ye wo le ke n na account o to. So 6.5 million has been the contribution. But just to explain, I think this is very important. That came before we got to the final. After we, rather, after we got to the final. A ko bari puru ka a seneyandi, a ko ɲiŋ puru ka a seneyandi Gambia diŋolu ma, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ kodoo ɲiŋ, i ye a ke n na account o to, tumoo meŋ i ye a loŋ ko n qualify-ta puru ka taa final la. Ali i lamoyi de, i ye ɲiŋ 6.5 million faŋo ke n na account o to, tumoo meŋ i ye a loŋ ko n qualify-ta puru ka taa final la. Under the Ministry of Youth, Bakary Badjie la ɲaatonkayaa koto, ɲiŋ tapaleyaa siifaa ɲiŋ be ke kaŋ wo le to. So how was it financed under very strange, you know, circumstances? Strange, you know, circumstances, how this thing was financed, because GFF had to go and arrange some alternative financial, make some alternative financial arrangement. A ko saayiŋ, ɲiŋ tournament ɲiŋ, a ko a sponsor-ta ɲaadii le, GFF naata naa ka muŋ ke, ka feere doolu ke, puru i be kodoo soto noo ɲaameŋ puru dindiŋolu ye taa tournament ɲiŋ to. The basis that the promise was given to us that 7 million will be given to us. So we have pre-financed, if you like, the activity. Ɲiŋ jikoo kaŋ ko, i ko i be 7 million dii la moolu la, wo jikoo kaŋ n taata ka dontoroo ke. Haa, n taata ka dontoroo ke. I ye laayidi meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko 7 million i be wo le dii la n na, n naata naa ka juloo taa, ka tournament ɲiŋ taa ka pre-finance. Bari mansakunda naata naa ka meŋ dii moolu la, wo le mu only 6.5 million ti. Bari kayitoo to i ye meŋ safee n ye, wo le ɲiŋ ti ko 7 million. Saayiŋ n na 500,000 o ɲiŋ wo le. The U20 national team, and basically, I think that is the answer to your question. We only got 6.5. We hope that when we win today, we will win, that, you know, government will come in full force to help the team to go to the World Cup. My next question. A ko m be jikiriŋ ko, niŋ n na final o ɲiŋ win, mansakunda be naa la with full force, puru ka dindiŋolu ɲiŋ maakoyi puru i ye taa World Cup o la. Bari hani saayiŋ, ɲininkaaroo be daameŋ to, wo le mu ɲiŋ ti ko, tapaleyaa niŋ jankoo meŋ ye a loŋ ko, wo le keta jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye kayitoo meŋ safee, kaatu mansakunda ka taama niŋ kayitoolu la. Ite moolu safee la, i ko i ye ko, m be 7 million dii la ali la, ali ka taa ka 6.5 million ke i la account o to, saayiŋ 500,000 o ɲiŋ wo le, jumaalu le ye wo taa, jumaalu le ye wo domo, n lafita ka wo le loŋ. Sport Council le mu baŋ, fo Ministry of Youth under Bakary Badjie le mu baŋ? Gambiyankoolu lafita ka ɲiŋ loŋ. KMC-nkoolu, KMC-nkoolu, ali si ali hakkili duu baake. Niŋ ali ye KMC dii Bakary Badjie la, ɲiŋ tapaleyaa siifaalu doroŋ, wo le be ke la kuu ti meŋ ye a loŋ ko, wo le be tu la ke la jee. Bayiri ɲiŋ tappaleyaa mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko, wo le be keriŋ jee right now. N ko, Abubacarr Bah ye ɲininkaa baŋ, a ye stadium jelu le loo kabiriŋ a naata Ministry of Youth? A ye football field jumaa le loo meŋ ye a loŋ ko a complete ta, kabiriŋ Bakary Badji keta minister saayiŋ, sanji 3, sanji 4 ɲoŋ saayiŋ? A ye stadium jumaa le loo? N ka alitolu le ɲininkaa, Gambiyankoolu. A ye stadium jumaa le loo? A ye fondinkee jumaa le maakoyi? Atolu Gambiyankoolu, ali si ali hakkili tu baake. Niŋ ali ye ali la kartoo dii Bakary Badji la, atolu KMC nkoolu, ali a loŋ ko ali ka KMC dii suŋolu le la. Bayiri Bakary faŋo loota la ko, tooɲaa lemu, n na musoo ye kodoo suuɲaa le, bari a be a seyindi la le. Ali ko ali be KMC dii la wo le la. Ali abaraka baake, ali la baadiŋ maa lemu Silifo Sonko, AKA Bayo Sonko. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.